MP inemna agangenchim ong·ode maidakana, Member of Parliament. MP, MP inode an·chingde, an·ching A·chikrangde sako ma·siana, Madam Agathako an·chingde ma·siaba mo. MP, Garo Hills-ni MP inemna an·chingde Madam Agathako ma·sia. MP-ni salary-ko niatgenchim ong·ode, anga jekon sandimna nikaha, na·simangna uko mesokatenga, lak 4, jasao lak 4, MP-ni salary ne, Member of Parliament-ni salary, aro scheme-ni gimin agangenchim ong·ode, scheme-ara bilsiprako crore 5 donga. MP-ni scheme, Member of Parliament-ni scheme-ara bilsiprako crore 5 donga. Crore 5 scheme donga. Da·ode ua scheme-rangko mai mai dakgipa develop-rangko ra·baengachim an·ching Garo Hills-ni MP-ara, an·ching uko ia video an·ching da·o da·on nigen an·ching, uni gimin namnikgenchim ong·ode ripengrang channel-ko subscribe ka·e, like ka·e donangbo, an·ching da·ona an·ching nina, mobile screen-o re·angemung nina mo ripengrang. MP-ni, Member of Parliament-ni develop ka·aniko badia area-na, badita tangkarangko chamatengachim, kam ka·na gita on·atengachim, agangenchim ong·ode develop ka·engachim badia area-rangna, badita tangkarang MP-nara, government-nara tangkarang on·engachim, uandakgiparangko nina gitade maidakana, iano nibo MP, ia nibo, mplads, LADS, mplads.gov.in-ona re·angna gita nanggen ne. Inona re·angna gita nanggen. Uni ja·manode skanggipa ong·katgipa nibo. MP LADS inemung ong·kataba skanggipa mo. Ia skanggipao click ka·bo. Ia skanggipao click ka·genchim ong·ode indake ong·katgen ne ripengrang. Indake ong·katgen. Ia ning·atenga jakasichi ia dot donga, iako nibo. Ino dot-ko rim·daibode indake ong·katgen. Indake ong·katgen ne. Uni ja·manode iano nibo. An·ching nikna gita man·gen, banochim fund release statement, sa, gni, gittamgipa ne, gittamgipa. Fund release statement, iano click ka·bo. Iano click ka·ode indake ong·kata nibo, state wise, MP wise. MP wise nigen an·ching. Anga na·songna mesokatna gita am·enga. MP wise niatgen mo. An·ching member, state skangba state select ka·na gita nanggen, state select ka·ata an·ching, state select ka·atjok. Uni ja·manode 17 Lok Sabha-ko select ka·atgen an·ching, 17 Lok Sabha select ka·atjok. Uni ja·manode view report. View report dakatahaba mo an·ching. Da·ode nibo an·chingo Meghalaya-ode MP sakgni dongaba mo, MP sakgni donga. Nibo nikna gita man·gen. MP name-ara maiana, Agatha K Sangma, Shri Vincent H Pala, Tura Shillong. Total entitlement in crore, badita tangkarangko sanction ka·atachimna ino sea donga. Crore 12 ino on·atahaba mo, Shillongni area-ni West Garo Hills-na 12, crore 12, East Garo Hills crore 12 sea donga ino. Total GOI-ni ortode Government of India. Release in crore. Government of India-ni release ka·atgipa tangka mo. Crore 12-niko East Khasi Hills-na, Shillong-na mo, uchipakni MP-na, crore 9.50 crore-ko sanction ka·ataha ba release ka·ataha tangkako. Aro West Garo Hills-nara baitana 7 point crore, 7.00 ede 7 crore mo agangenchim ong·ode. Total release pending in crore, pending ong·enggiparangna ede nibo. Garo Hills-ni 5 crore, ua East Khasi Hills-nide baita donga, 2.50 crore. Unsanctioned balance in crore na, sanction ka·kugijagipa tangka agangenchim ong·ode mo. Uara baitana 2.92 crore donga ino, indakemina East Khasi Hills-nide 3.40 donga, uni ja·mano unspent balance in crore. Unspent ine agangenchim ong·ode maidakana, jakkalkugijagipa tangka inemina agana gita man·gen, bon·atkugijagipa tangka. Uara baita dongana 3.06 crore. Indakemina East Khasi Hills-nira baita 3.93 crore sea donga ino. Last release amount in crore. Last-gipa release-ni na iara 2.00 crore, 2.50 crore ino sea donga mo. Uni ja·manode an·ching niatna mai dakgipa develop-rangko ra·a, mai dakgipako ka·ata, uko niatna nibo. Ka·machi nibo, WMS report ingba donga ia nibo. WMS report ingba donga, work register inggipako nibo ne. Work register inggipako nibo. Iano an·ching nikna gita man·gen ne, ripengrang, iano an·ching nikna gita man·gen. Skanggipa ino maiko select ka·na nanggen? Rajya Sabha, Lok Sabha, maiko select ka·na gita nanggen na? Lok Sabha MP. Uni ja·manode maina house number 17 Lok Sabha. Uni ja·manode maina kana state. An·chingna maina Meghalaya mo. Meghalaya, Meghalaya, okay. Meghalaya select ka·jok. Meghalaya select ka·ani ja·manode maina kana constituency, badia constituency na Tura. Tura select ka·jok an·ching. Turani member-ara sawa, Agatha K Sangma mesokenga ino. Ong·ahaba mo da·ode. Ka·machi nibo view report ingba donga, chone sea donga. Ka·machi view report mo click ka·na gita nanggen ne. View report mo click ka·genchimode ong·katbagen, da·o nibo ka·siniachi, ka·machi nibo ong·katbaijok. Ka·machini niatnane anga na·songna bang·a bang·ja mesokatgen, na·songba an·tangtangba chekaini bundi ba anga rotede mesokatjana mo. Iano nibo. Nikna gita man·enga, ka·mabakgipako nibo. Construction of retaining wall at Byrne Hills near Chirori Chiring. Chirori Chiringo wall kanana iade. West Garo Hills-on iaba, West Garo Hills-nan ia on·achok, Tura Municipal Board-na. Baita on·atana, ia nibo, mai tariko ikoba sea donga, 10 jasa 2023-o iako on·atahamo, sanction ka·aha agangenchimode sanction approve ong·aha. Iara baitana, lak 2. Uni ja·mano ino nikna. Construction of Jeebibble Road at Wabokgittim, Rongkhon Songgital. 31 ja 10 2022-o release ka·ataha iko. Tura Municipal Board West Garo Hills baita release ka·ata lak 2. Sea donga ino gimikkon. Construction of Jeebibble Road. Iaba Jeebibble Road-na bano skana ira Tura Nikwat Rongkhon Songgital, West Garo Hills, 31 ja 10 2022-o release ka·ata ikoba Tura Municipal Board, baita inoba lak 2 sanction ka·atamo. Uni ja·manode nibo nikna gita man·gen. Construction of Jeebibble Road at Darong Adu. 29 ja 9 2022-o iko release ka·achok, Block Development Officer, Dalu Development Block, West Garo Hills. Baita lak sanction ka·ata inora, 2,50,000. An·ching nikna gita man·gen, iano gimikkon iode nikna gita man·gen, niba anga bon·e mesokatjanajok, na·songba angni mesokata dake re·baemina check ka·e nibo ne ripengrang.